Posachedwapa tikuonesani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe kumene kuli function ya SKC Foundation. Kumeneku akuchita launch foundation imeneyi makamaka kutengera ndi zimene zidachitika malemu Saulos Chilima adamwalira, ndipo foundation imeneyi ifuna ipitirize kugwira ntchito zimene malemu Saulos Chilima adasiya. So kumeneku adamuyitanako Driemo ndipo wayimba motere. If possible, for any pledges, please, please donate kindly towards the Saulos Klaus Chilima Foundation. And in Boyd Luwe's speech, he did mention something about you people looking gloomy. And I was thinking to myself, what do I do? So, let's fix that. I'd like to call upon a young gentleman who is mesmerizing so many people in Malawi and beyond. And he's reached a point whereby Zambia, they want to claim him from us. And I'm like, no, we shall bring him at this big event tonight so that we show that he belongs to us. Ladies and gentlemen, put your hands together for Driemo. And I did say he's a young man, and he looks young. Look at him. Yes, he is an award-winning musician, and ever since he started releasing music, his career is on the right path. So right now, ladies and gentlemen, allow me to hand over to Driemo as you give him another round of applause. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Driemo. I am an Afro-pop musician, so it's kind of an honor to be here tonight to perform in front of you all. So this song is more of a prayer, so I hope you're gonna understand what I'm gonna say. Listen. First of all, let me say grace to the one who made me. Oh, you deserve all the glory. Seza moyo wanga, zokhumba mtima wanga, muzidziwa ndinu Baba. Oh, so I give all the praise. Pena pake naendera mukadalibatsako manyo yomazembera mikango njira zopezera chuma tisamachite kuona zilango mukadayika nyali mwina tisamakwele mphwayi mwina tiziwadziwa ndani mwina pakati pa anzathu mwina achuluka mafunso funa mayankho nzeru zachepa tifuna mayankho yeah, ndetifuna superpower tizilidziwa mawalo kuti likamayandikira tisizaoneza chilendo mumalola tivutike tisadapambana maondo watu wasupuke musadati yake mumaona ngati mwina mumachitadala inde kuti ngati sindivutika singachita understand chifuniro chanu chichitike matendere mavuto tiyambike ndinu nokha mutamandike nkhawa zanga zonse munaseze ndinu. Mr. DJ, give me the song. He's young, he's energetic, as well as talented. Ladies and gentlemen, he comes from Ntchisi as well. His name is Driemo. And I'm very happy that at least those gloomy faces have disappeared. So let us now proceed with the launch of the Saulos Klaus Chilima Foundation. And at the moment, allow me to invite in front Mr. Robert Chikuse, President of Rotary Club of Lilongwe Foundation. Ndipo madzulo ano tiyambe ndi ndakatulo, ndipo loleni madzulo ano ndiyitanitse kutsogolo Jane Senenje amene atitsegulire madzulo ano pamwambo wathu uno ndi ndakatulo. Jane Senenje. Your Excellency, the State President and the First Lady, Your Honor, Madam Mary Chilima, distinguished guests, delegates, all protocols observed. My performance night is a tribute to the late Dr. Saulos Klaus Chilima. May his soul continue resting in peace. Pepa biyeni, pepa yanu yabwino ntchito mudagwira, chiyembekezo ku Malawi mudapereka. Tidzakukumbukani pakusintha kaganizidwe kandale pamene mudapereka kwa achinyamata. Tidakukondani zedi, koma Mulungu adakukondetsetsani. Ndiye mudali ndi chikoka chosaona mtundu inu, chikoka chothawitsa nkhawa zamgonagona mu mtimamo, mfundo zokhwima zomanga mtundu. Akati ayankhule apa biyeni, china mtindi kutchera khutu kufuna kumva mawu. Akadzati nsima yoyitaniridwa samwera msuzi, nkhawazo kuti balala. Mbadwa yoyimira chilungamo, ukati nayo maso pha, mtima wakuti thi, moyo wakuti mbee, anga nduna ya mfumu yokhutira ndi mfundo kubwalo. Nangati iwale bwanji ife biyeni? Akadzati munda wachitedze sasosa, amangotentha moto, anu mawu kuyimika mitu mafumu. Kudzichepetsa kwanu ndi umunthu wanu kudatisira phunziro lalikulu anthufe. Kudzichepetsa komapezeka kuzochitika zakukachisi, kudzichepetsa komakawomboka misinje kuyendera anthu ovutika. Tsono chifukwa cha khama limene mudali nalo kufuna kuona Malawi wotsogola, khama limene mudali nalo kufuna kuona achinyamata akupita patsogolo, khama limene mudali nalo kufuna kuona Malawi wopambana, tadzuka kuti tione icho munafuna chikukwaniritsidwa. Podi munanenetsa inu, mdima ungakule bwanji, kucha ndithu. Thank you. Umutu ndi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe ku SKC launch ya foundation, kuchita perform makamaka Driemo komanso mtsikana Jane kuchita ndakatulo yake yochititsa chidwi.